Muŋ ne mu n ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hammoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu, Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. N baadiŋolu, n naata le kotoke de, n niŋ Siisoo Habbat Sawda. Siisoo Habbat Sawda niŋ miŋ ne naata, i ko wo loŋ Miracle Honey. Ɲiŋ Miracle Honey, a ka miŋ ne jaara hadamadiŋo jaatoo kono. I ko dabaroo miŋ ye a loŋ ko a denta domoroo fannaa la karoo la ka taa konoo kono. Dabaroo miŋ ye a loŋ ko hani niŋ a tara i ye a domo le, kabiriŋ sanji 20 koomanto, hani niŋ a tara kunuŋ loŋ i ye a domo, a be i toora kaŋ. N baadiŋo, niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa i ye a domo, i ye a ke jii kandoo kono, i ye a miŋ. Miniti 30, ŋa wo le dii i la. Ɲiŋ Miracle Honey be a la dookuwo ke la. I ye a bee foono fo a bee seneyaa. A maŋ daŋ wo la de. I ko, moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i konoo ka yiti, i maŋ a loŋ miŋ ka i konoo yitindi. Niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa, i ye a miŋ, a ɲanta ke la ɲaamiŋ, i niŋ kono yitoo talaata kabiriŋ duniyaa fo alikiyaama. A maŋ daŋ wo fanaŋ na de. Moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko gaasoo be i konoo kono, Miracle Honey taa, i ye a muta i ye a miŋ, i niŋ gaasoo ka talaa wo la. Hani kabi a maŋ daŋ ɲiŋ na. N ko, miŋ ne fanaŋ bi jee, i ko keŋo. Tubaaboolu ka a fo miŋ na ko fat. Keŋo duŋ niŋ a siyaata hadamadiŋo konoo kono, moo be i yaala la mantooroo miŋ na. Niŋ i lafita, i si taa i la bitiki bundaa miŋ bota muntu, Chokis Town. N ko i be ali ye Banjul le de, Baseela. Hani Senegal, Siisoo Habbat Sawda, a ye dulaa soto jee. Mali, Guinée Bissau, Mauritanie, Ivory Coast. A maŋ daŋ ɲiŋ dulaalu la de. Hani France, walla i suulata i niŋ Siisoo Habbat Sawda ye ali buloo duŋ ɲoo la. I be nomba miŋ kumandi la a felentiŋ. 9954 919, 6954 919, 7954 919, 3954 919, 4399 462. 25-year-old Gambian Dawda Jallow got killed in Stuttgart by fellow Gambian in a refugee camp. The unfortunate incident was confirmed by authorities in Stuttgart. M baadiŋolu, Dawda Jallow miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo le mu a ti, ko a siyo be sanji 25, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ɲoŋ Gambianoo le ye a faa Stuttgart kono refugee kampoo to. Niŋ ali lafita, n na ali tenteŋ, n na ali bula ɲiŋ kibaaroo kono, n na ali dinkaa kono ka kuloo niŋ suboo bondi ali ɲoo to. Ali tenteŋ ka bula n nooma Active TV. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, ŋa ali bee bisimila kotoke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi naŋ kotoke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ Gambian fondinkee fula la miŋ ye a loŋ ko i ye ɲoo faa Germany bankoo kaŋ Stuttgart kono. Kibaaroo le mu fintindi Stuttgart, kibaari taalaalu miŋ ye a loŋ ko wo lemu newspaper ti, press portal, wo le ye kibaaroo ɲiŋ bondi ka a yitandi ko Gambianoo le ye a ɲoŋ Gambianoo faa Stuttgart kono, Germany kono, kampoo to miŋ ye a loŋ ko wo lemu refugee kampoo ti, moolu miŋ ye a loŋ ko i dunta bankoo kaŋ, bari i la kuwolu maŋ régler foloo, i be kayiti ɲiniŋo la, i ka tara sabatiriŋ daamiŋ, i ko ɲiŋ moo fuloolu be sabatiriŋ wo le to, fo i naata duŋ ɲoo la ka ɲoo faa. Dawda Jallow, a 25-year-old Gambian, was killed by his compatriot after a fight at a refugee camp on Sunday morning, according to media reports. Kibaaroolu de, wo le mu fintindi Germany newspaper, i ka a fo minnu ye ko Presseportal, wo le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kibaaroo fintindi ka a tooɲaandi ko Gambianoo miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 25, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a faa, i ka a fo a ye ko Dawda Jallow, biriŋ a niŋ a ɲoŋ Gambianoo dunta ɲoo la. Ɲoo sabaa dunta i teema, anduŋ fanaŋ a keta fitinoo ti kendeke fo Dawda Jallow ate niyo naata bo ɲiŋ dulaa to. Dawda Jallow, i ko Gambianoo le mu a ti, a siyo be sanji 25. A 25-year-old was so badly injured in a dispute in a Sigmaringen refugee accommodation on Sunday morning, November 6, 2022. The press release further stated that Dawda died at the scene of the crime. Emergency service arrived at the scene after the reported incident. I ko kibaaroo le mu fintindi de, November karoo a tili 6 loŋ, m be ɲiŋ 2022 saŋo muŋ kono. Dawda Jallow ate siyo be sanji 25, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ a ɲoŋ Gambiyanoo dunta ɲoo la, fo wo naata ke ate la saayaa sababoo ti. I ko Dawda Jallow ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a baloo dulaa bee baramaŋ, baramaŋ, baramanta biriŋ i dunta ɲoo la. Bari service naata, emergency service, minnu ye a loŋ ko wo lem niŋ ɲiŋ kuu siifaalu keta, moolu ka nomba muŋ kumandi, i ko biriŋ i ye kumandi, emergency service ɲiŋ minnu ye a loŋ ko itelu keta looriŋ waatoolu bee la puru ka a je ko ka tariyaa maakoyiroolu soto, puru moolu si maakoyiroo soto noo ɲaameŋ tariyaa kono niŋ ɲiŋ kuu siifaalu keta, mantoora kuwolu keta. I ko biriŋ wolu futata de, wo ye a tara kuwolu bota a la. It is reported that Mr. Jallow was profusely bleeding when the rescue team arrived. Several efforts were made, including resuscitation, to save his life, but he reportedly died of his injuries. I ko maakoyiroo jamaa, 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 jamaa le keta, katakuwo jamaa, jamaa, jamaa keta puru ka a je ko ɲiŋ Dawda Jallow i si a la duniyaa baluwo ɲiŋ tankandi noo ɲaameŋ puru a kana faa. I ko bari kibaaroolu naata muŋ fintindi wo le mu ɲiŋ ti ko baramoolu muŋ ye a loŋ ko wolu le keta ɲiŋ fondinkee baloo bala, baramoolu naata ke kuwo ti miŋ ye a loŋ ko wo le naata ke suŋ a la saayaa sababoo ti. Meanwhile, 26-year-old has since been arrested on strong suspicion, according to reports. Initial investigation on the spot reportedly revealed a suspicion of a 26-year-old Gambian who lived in the building but could no longer be found there. I ko kuu jamaa jamaa le keta, kisikisiroo jamaa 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 keta. Ɲiŋ 26-year-old, a fondinkee miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 26, miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ Dawda Jallow faa, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko kisikisiroo jamaa keta a la kuwo to. I ko bari kisikisiroo daamuta dulaa de, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko sanji 26 fondinkee miŋ ye a loŋ ko Gambiyanoo le mu ate ti. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ, ɲiŋ Dawda Jallow be sabatiriŋ daameŋ. Bari a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a dulaa loŋ. Saayiŋ saayiŋ teŋ i maŋ a loŋ a be daameŋ, wo lemu poliisoolu maŋ a je saayiŋ saayiŋ teŋ a be a siŋo la kaŋ de aniŋ boroo. Accordingly, at around 9 o'clock, the suspect came to the Ferdinand police station on his own initiative and stated that he had an argument with his 25-year-old compatriot. He was provisionally arrested. The criminal police have taken over the investigation into the course of events and the background, which is still ongoing at the moment. I ko kibaaroolu ye muŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ fondinkee de miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 26, moo jamaa sobita muŋ na ko ate le ye ɲiŋ faa de, ate faŋo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata a faŋ samba police stationoo to, anduŋ fanaŋ a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko a niŋ a ɲoŋ Gambiyanoo dunta ɲoo la miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 25. Poliisoolu naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i naata ɲiŋ fondinkee muta. Poliisoolu saayiŋ saayiŋ teŋ de i be i la kisikisiroo la puru ka a loŋ muŋ ne ye a tinna ɲiŋ fondinkee fuloolu dunta ɲoo la, anduŋ puru ka a loŋ muŋ ne ye a tinna a ye ɲiŋ fondinkee taa a ye a faa. Gambian 25-year-old killed by compatriot in Germany. Ɲiŋ ne mu kibaaroo ti miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ n na taabuloo kaŋ bii saayiŋ saayiŋ teŋ. I ko Gambiyanoo miŋ ye a loŋ ko a be Germany bankoo kaŋ Stuttgart, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a ɲoŋ Gambiyanoo faa Germany bankoo kaŋ Stuttgart, i bee be kampoo to saayiŋ saayiŋ teŋ. A balafaa warata, balafaa warata, balafaa warata. Moolu ɲanta le ŋa hakkiloolu tu kendeke, i niŋ moo si duŋ ɲoo la ɲaa wo ɲaandiŋ ɲaama. Ate le boyita i kaŋ baŋ, ite le boyita a kaŋ, i ɲanta le hakkiloo tu kendeke, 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 puru ka a loŋ ko banku wo banku i be jee, luwaa le be jee. Ate le boyita i kaŋ baŋ, ite le boyita a kaŋ baŋ. I ye kuwo kundiŋ ke miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, i ye luwaa ke i buloo kono, ite le be duŋ na mantooroo kono. A si ke noo faŋ, muŋ faata, wo le boyita ɲiŋ doo kaŋ. Bari ka ɲapi moo kaŋ, ka a baloo bee lipaŋ lipaŋ, ka a baloo bee sonsoŋ fo ka a faa, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa daa wo daandiŋ, it's against human right. Banku wo banku la luwaa maŋ soŋ a la, sako m be ɲiŋ duniyaa la ɲiŋ tiloo muŋ to saayiŋ saayiŋ teŋ. Wo le ye a tinna a be kummaa la kendeke, n ka faata ɲaa wo ɲaandiŋ ɲaama, ŋa kuwolu taamandi, ka negotiationolu ke puru ka a je ko kuwolu si taa noo ɲaameŋ. Bari janniŋ m be ɲiŋ kuu doolu ke la miŋ ye a loŋ ko i be ko sonkoolu ka taa fo kele kuwolu de, n ɲanta le ŋa wolu bondi, ŋa miira kendeke, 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 janniŋ n ka wolu ke, ŋa wolu bondi n na kuwolu kono. Ŋa ɲiŋ ne soto ali bii, ɲiŋ Gambia diŋo muŋ faata, i ka a fo muŋ ye ko Dawda Jallow, m be duwaa la Ala Maari, Alamaa Ala ye a so arijannoo la. Gambia diŋo be Dawda niŋ, Alamaa Ala ye kayiroo dii a bee la. Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi Gambia bankoo kaŋ. This is Active TV Update.